spurning hva fer henda her her er austna Kronberger ute og til kan Kai komma vi med kun sammansett igång. Og her er Kori Rattarstam til Deni Pavlovic, men inni av strykene stønter Anker og Bjerkar her. Og en fine chanser her Deni Pavlovic kommer opp og skaller, men inni av strykene halte jeg til en apjære som færbalten, skavabalten på Ivlajaren. Ja, ja, som man ser her så er Ransk Nivi om at det er gonger ikke lengt og så er det mal her. Balten fram til... og så er det 1-0! Det är Paul Andersson Kleskär som har spalt laser i Hökkesöje. Och han ger inte minne än att han lägger han in fyra fötslar av Jóannes Bjartalíð som bara ska sätta vinstre innan Söja. Och så är stövan 1-0 till AB med att ha spalt i när om 5 minuter. Ja, fyra sekunder att man säger att det får komma ett mål och så kommer ett och det var helt sjukt nästa sista. Det så skulle dyka ner och kanske ta mera grundläggande och jag tycker att det är ändå och så jag att ta för att rum högra backe. Så ser det ut som att det är några som tar ordet fokuserar på. Så är Patle Laser och han ska bara till att bara in med kanske några box. Fyre, vi atterstånd, atter Deni Pavlovic kalla inn atter Jóannes Bjartalíð, men hesa fyrir himmel högt upp om. Og ta i Otmar i starstaver, så er hever Koi bare lett i 8-mal inn. Og henne er for Koi all. Jóannes Bjartalíð, i rom til Otna, René i lap, og så, hver er det? Han skyter bare, men go Bjartik fra Borelli. Ta man er her, og vi ser utenom Sjaki kom i an, og en fynn spørsk og vinkle. Og avslutte ikke hva jeg fått til. Så kommer Baltan inn i Brostøydon, og det er Brotsparsk. Til venstre bakker, Jóannes Danielsen, som er kommet for inn i 5 meteren, og her er han som sparskaver. Til Baltan som er sendt inn i Brostøydon, Jóannes Danielsen er kommet for nyan. Og han er også en gammel allop sinnaver spillere og vet hver malet stender. Og Jóannes Bjartalíð møter Borelli. Og Jóannes Bjartalíð har skåret sitt andre mal. Så er støven 2-0 til KI. Så står 2-0 till Koi. Målskorare nummer 20. Jóannes Bjartalíð. Men Abjarn vinner bollen till Taitor och så snär alla barn som får ett kanonskott från här Danis Svirkic. Som smäcker till och fin bjärdning från Mattias Rosnern. Jag halt inte att det tärjer munnen och fotland här i sig att han allt och skjoldan blir sätter under några större trust. Vi får ju ja, vi får ju med en sätter under trust. Och att han var en fin bjärching. Annars vänner att spela att mamma och fyr kan ska locka linjen lyssna igen och så är faktiskt vinna så det går nu där Mats Mikkelsen och han kan bara trilla bort mål men en fin bjärching från Borelli. Mats Mikkelsen kommer att stanna 1 meter och 1 vid Borelli och ska lycka som bara trilla balten i målet, men Borelli häver lite stövna i Watchman right now, kvar i mittlen på en kunde så se ut och den är till Rene Schake och så höcker han till, men oj, Ivelecharen. Og et fint skå fra René Sjaki Johansson, vi tar oss av vinstra bakken steg inn i 5 meteren. Hesa for er det høyre bakken som sender vinstra med inn på Rostøyen, og så mårer han bare til, men i Ivelegjæren. Så Klaksvík, en annen fra USA, Erik McHugh, han svensker-amerikanere. Nummer 4 er ikke noen. Er det AB og Taitor, og så hever Taitor Debes Olsen skåret. AB hever Minka og Monen her. Dysten er akkurat ferdig gang, dette er 17. halvdagen.
Hetta ganska tær sum distan her brook fyrir at heyr sit spenninge. Mathias Prest Nilsson kemur standa vel fyrir på framan fyrir verri na Chakovi. Jakob Inader. Og mamma er Borelli, og da er han så kjemre Toren her, så stender på et andre som klesker her, og skal kanskje bare trille balten inn, men han kjemre jo ikke stande øyelig etter fire, da han skal bare trille han inn. Dyste nummer 295 i bestoltene til han. Det er som er vi, at vi i Abelin, og det er Archie Johansson, som i dag er haktasser for Allandslino. Takk at jeg hoppet å spartere, og det er mål! Åtte Fredriksberg inn til Jóannes Bjartalíð og så hever i Jóannes Bjartalíð finner så tre av mal og tre tisse av malen eller et hat-trick mal nummer 95 i bete doldene tja Jóannes Bjartalíð og fiks der fra Holvat. Ufra til Jonn, men her er da Kronberg, fram til Shaki, så kan Shaki legge fyrre hver er her, da heter han Astro til Holvat, Holvat legger Astro, og her er da så Jonn Johannessen, Jonn som er fram i for en av luttlare løte søgjene, er atter her han skal være. Til en god batte vi sender frem i høkra vang til Rene Shaki, atter ut til Holvat. Holvat legger han inn ved Handarestang, og her kommer Jonn Johannessen. Johannessen, hvordan kan du nok så kjøtt takke sammen om listen? Ja, totaler KI-dominanser fra början till slutt. Det här att KI-svannmål kanske är mest KI-attacka för sig själv.